Kulaklarında ağır demir zincirlerin o paslı, soğuk şakırtısını hissetmeni istiyorum. Ahşap gemi gövdesine acımasızca çarpan karanlık dalga seslerine, bir köle pazarındaki mezatçının ciğerlerini yırtarcasına attığı vahşi çığlıkları duyuyorsun. Bu karanlık zihinsel yolculuk, felsefe tarihinin devasa gölgesi, Platon'un rutubetli taşların üzerinde sadece 20 dirhmiye satıldığı o utanç verici, dehşetengiz anla başlıyor. Milattan önce 407 yılının Atina'sındayız. En köklü, en soylu aristokrat ailelerden birinin görkemli evinde, felsefe tarihinin en yırtıcı, en mükemmeliyetçi zihni yavaş yavaş şekilleniyor. Gerçek adı Aristokles olan bu genç, geniş omuzları ve kusursuz atletik yapısı sayesinde olimpiyatlarda güreş şampiyonlukları kazanmış bir figür. Esasında ruhunun derinliklerindeki o taşkın coşkuyu, trajedi şiirleriyle dışa vuran son derece parlak bir şair olarak karşımıza çıkıyor. Atina'nın entelektüel elitleri arasında yıldızı parlayan, kelimelerle adeta dans eden bir isim. Ancak onun asıl varoluşsal kırılması, Atina meydanının o tozlu zemininde çıplak ayakla gezen Sokrates'in etrafında toplanan kalabalığa karıştığı gün gerçekleşiyor. O an, zihninde devasa bir aydınlanma ve aynı zamanda bir yıkım yaşanıyor. Yazdığı tüm o süslü, kibirli trajedi şiirlerini Atina meydanında kalabalığın şaşkın bakışları arasında ateşe veriyor. Sokrates'in dizinin dibine felsefenin o ağır, tavizsiz sunak taşına çöküyor. Aslında bu eylem, sıradan bir şairin ölümü ve tarihin akışını geri dönülemez biçimde değiştirecek mutlak bir düşünürün doğum sancısını temsil ediyor. Şiirlerini yakması basit bir heves değişimi olarak yorumlanamaz. Kendi geçmişini, duyguların o uçarı belirsizliğini küle çevirerek saf aklın sarsılmaz krallığına adım atıyor. Yani zihnindeki o kusursuz, sarsılmaz ideal devleti kurma tutkusu, onu sadece fil dişi kulelerinde yankılanan soyut düşüncelerle yetinmekten alıkoymuyor. Bu büyük itirazla fikirlerini ete kemiğe büründürmek için Sirakuza kentine, gücü elinde tutan zalim tiran, 1. Dionisios'un sarayına adım atıyor. Amacı, bu kan emici tiranı yüce bir filozof krala dönüştürmek, zihnindeki o devasa devlet mimarisini etten ve kemikten bir gerçekliğe kavuşturmak. İnsanlığın kurtuluşunun ancak ve ancak gücün bilgelikle donatılmasıyla mümkün olabileceğini düşünüyor. Kelimelerin ve mantığın gücünün en vahşi iktidar hırsını bile ehlileştirmeye yeteceğine inanıyor. Hal böyleyken hakikatin o keskin kılıcını tiranın kibrine karşı savurmanın, mutlak güce felsefeyle kafa tutmanın bedeli son derece ağır oluyor. 1. Dionisios'un emriyle o geniş omuzları demir zincirlere vuruluyor, kölelerle dolu ölüm kokan bir savaş gemisinin ambarına fırlatılıyor. Felsefe tarihinin en parlak beyni, Egina adasındaki o karanlık, kan ve ter kokan köle pazarında 20 dramlıya satılma utancını bizzat iliklerine kadar yaşıyor. Dostları onun özgürlük bedelini ödeyip o rutubetli karanlıktan çekip çıkardıklarında, içindeki o saf, masum şair ruhu artık tamamen can vermiştir. Karşımızda yaşadığı dünyaya, sıradanlığın tiranlığına, demokrasiye ve kalabalıkların o kör cehaletine derinden öfkeli, intikamını yalnızca fikirlerinin mutlak hakimiyetiyle alacak, tavizsiz ve aristokrat bir deha duruyor. Sirakuza sarayındaki o acımasız gerçeklik, salt iyiliğin ve retoriğin, kılıcı ve zinciri elinde tutan iktidar karşısında ne kadar aciz kaldığını ona en acı yoldan öğretiyor. Fikirlerin dünyayı yönetebilmesi için sadece haklı olmalarının yetmediğini, aynı zamanda sarsılmaz bir otoriteyle, devasa bir entelektüel tahakkümle donatılmaları gerektiğini kavruyor. Atina'ya dönüşü ve tarihin ilk büyük üniversitesi olan akademiyi kurması, zannedildiği gibi huzur dolu bir bilgelik yuvası inşa etme çabası niteliği taşımıyor. Akademinin kapısına geometri bilmeyen buraya giremez yazdırması, içeride inşa ettiği zihinsel kalenin duvarlarını matematiksel bir kesinlikle örmesinin kanıtıdır. Geometrinin o tartışılamaz, mutlak doğrularını felsefi argümanlarına entegre ederek, rakiplerine kaçacak hiçbir alan bırakmayan bir diyalektik mekanizma icat ediyor. Esasında Platon, etrafına iyilik ve güzellik tohumları saçan masum,
pasif bir bilgi olmaktan çok uzak bir figür. Kendi doğrularını evrensel ve mutlak kılmak adına rakiplerini zihnen ezmeye programlanmış acımasız bir entelektüel avcıya dönüşüyor. Akademi bu anlamda bir okuldan ziyade onun düşünsel imparatorluğunu kuracağı, rakiplerini metodik bir biçimde yok edeceği bir karargah işlevi görüyor. Kendi fikirlerinin dışındaki her türlü düşünce sistemini mutlak hakikate yapılmış bir ihanet, kökünden kazınması gereken bir hastalık olarak konumlandırıyor. Zihninin o eşsiz analitik gücünü, retoriğini ve diyalektik yeteneğine karşıt fikirleri çürütmek ve sahiplerini itibarsızlaştırmak için kusursuz, ölümcül bir silaha dönüştürüyor. Kendi hakikatinin tekliğine duyduğu bu sarsılmaz inanç, onu diğer tüm düşünce sistemlerine karşı yıkıcı bir tahammülsüzlüğe sürüklüyor. Her şeyin atomlardan, boşluktan ve maddeden ibaret olduğunu savunan, evreni mekanik, ruhsuz bir düzen içinde açıklayan büyük düşünür Demokritos'a duyduğu nefret, karanlık ve saplantılı bir yok etme arzusudur. Platon'un sisteminde her şeyin mutlak, ilahi bir ideaya dayandığı o yüce hiyerarşiye karşılık, Demokritos'un sadece maddeyi yücelten sistemi, onun için varoluşsal bir tehdittir. Aslında maddeci felsefe, Platon'un zihinsel evreninin tam kalbine saplanmış zehirli bir hançerdir. Bu kin öylesine derindir ki, Demokritos'un Atina'daki tüm kitaplarını toplatıp şehrin meydanında büyük bir ateş yakarak yaktırma girişiminde bulunuyor. Fiziksel metinleri yok ederek bir düşüncenin yayılmasını engelleyebileceğine dair o ilkel dürtüye teslim oluyor. Fikirleri ateşle yok edemeyeceğini, küllerinden yeniden doğacaklarını anladığındaysa çok daha sinsi, çok daha kalıcı bir yok etme stratejisi benimsiyor. Kaleme aldığı binlerce sayfalık o devasa diyaloglarında dönemin en önemli zihni olan Demokritos'un adını bilerek ve isteyerek tek bir kez bile anmıyor. Onun varlığını kelimelerin gücüyle silmek, gelecek nesillerin hafızasından bu maddeci filozofu tamamen kazımak için eşsiz bir tecrit politikası uyguluyor. Bu durum, bir zihnin başka bir zihne uyguladığı bilinçli soğukkanlı bir zihinsel yok ediş operasyonudur. Kendi yazdığı metinlerin geleceğin felsefi zeminini oluşturacağını çok iyi biliyor ve bu metinlerin içinde kendi düşmanlarına yer vermeyerek onların varoluş hakkını ellerinden alıyor. Bu yırtıcı hırs, etrafındaki diğer muhalif figürleri de menziline alıyor. Kendisini acımasızca eleştiren, erdemin saraylarda veya akademinin o steril koridorlarında değil, sokakların o kirli gerçekliğinde, fıçılarda yaşanması gerektiğine inanan sinik Diyojenes'le girdiği o karanlık laf dalaşları, entelektüel bir savaşın en acımasız sahnelerini oluşturuyor. Platon'un o yüce aristokratik kibrine karşı toplumun tüm kurallarını reddedip köpek gibi yaşamayı savunan Diyojenes, bu avcının ideal düzenine yönelik yürüyen bir hakaret niteliği taşıyor. Hazzı savunan, yaşamın nihai amacının bedensel ve ruhsal tatmin olduğunu öne süren Aristippos da bu zihinsel infazdan payını alıyor. Platon, onu kendi yazdığı o ölümsüz metinlerin içinde ustaca kurgulanmış bir figüran haline getiriyor. Hocası Sokrates, hapishanede baldıran zehrini içip ölümü beklerken, adada keyif yapan, vefasız, hedonist bir karakter olarak Aristippos'u sonsuza dek damgalıyor. Yani Platon için hakikat, zirvesinde sadece ve sadece kendisinin oturduğu, etrafı rakiplerinin entelektüel cesetleriyle dolu, ulaşılamaz bir tahttır. Rakiplerini yenmekle kalmıyor, onların tarihsel imgelerini kendi kaleminin ucunda yeniden şekillendirerek onlara boyun eğdiriyor. Dış dünyadaki rakiplerini bu sarsılmaz iradeyle ezip geçerken, Sirakuza sarayındaki o acımasız tiranlarla ve kendisini o soğuk demir zincirlere vuran köle tüccarlarıyla yaşadığı yüksek tansiyonlu temaslar, onun insan doğasına bakışını kökünden şekillendiriyor. Gücün, kibrin ve aklın sınırlarını en sert şekilde zorlayan bu travmatik deneyimler, ona karanlığın sadece dışarıda, yozlaşmış politik sistemlerde bulunmadığını gösteriyor. Bizzat insanın kendi içinde ruhunun en ücra köşelerinde atan karanlık bir nabız olduğunu kavruyor. İktidarın nasıl yozlaştırdığını, gücü elinde tutan bir tiranın içgüdülerinin esiri olduğunda nasıl zapt edilemez bir canavara dönüştüğünü birinci elden müşahede ediyor.
İnsan ruhunun derinliklerine inerek oradaki vahşi doğayı evcilleştirmenin tek yolunu arıyor. İnsan ruhunun sadece etten, kemikten ve kandan ibaret sıradan bir biyolojik mekanizma olmadığını felsefesinin merkezine yerleştiriyor. Bileceğini sarsılmaz bir kararlılıkla ilan ediyor. Tiranların o doymak bilmez yıkıcı iştahı, köle tüccarlarının o ilkel vahşi güdüleri, aklın demir yumruğu olmadan insanı kendi felaketine sürükleyecek dipsiz bir uçurumdur. İnsanın kendi içindeki bu amansız, bitmek bilmeyen çatışma, varoluşun en temel yasası haline geliyor. İçimizdeki bu kaos, kendi haline bırakıldığında dünyayı bir cehenneme çevirme potansiyeli taşıyor. İnsanın ruhu, iki kanatlı at tarafından çekilen bir arabaya benzer. Atların biri beyazdır, soyludur, gökyüzüne, erdeme ve hakikate uçmak ister, diğer atsa siyahtır, hırçındır. Karanlığa, şehvete, paraya ve tiranlığa doğru arabayı aşağıya çeker. Arabacıysa senin akıl dediğin o yalnız varlıktır. Hayat, bu iki zıt atın kırbıcı altında ruh arabasını uçuruma düşmeden dengede tutma mücadelesidir. Bu büyük varoluşsal denge mücadelesi ve rakiplerini tarihten silme hırsı, binlerce yıl sonra modern dünyada sarsıcı, ürkütücü bir ruh ikiziyle yeniden beden buluyor. Karşımıza çıkan bu figür Thomas Edison. Zamanın dokusu, mekanın sınırları ve medeniyetin şekli değişse de insanın içindeki o karanlık siyah atın dizginleri alma arzusu asla değişmiyor. Platon'un rakibi Demokritos'un kitaplarını yakmak istemesi ve onun adını entelektüel hafızadan silmeye çalışmasıyla Thomas Edison'un icat dünyasında kurduğu devasa tahakküm arasında korkutucu bir paralellik yatıyor. Her ikisi de gerçeğin ve ilerlemenin tek hakimi olmak, kendilerinden bağımsız gelişen her türlü alternatifi daha doğmadan boğmak istiyor. Edison'un doğru akım üzerine kurduğu o devasa mekanik imparatorluk, dahi mucit Nikola Tesla'nın alternatif akım fikriyle temelinden sarsılmaya başladığında, içindeki o hırçın siyahat tüm kontrolü ele alıyor. Sokakların her köşesinde acımasız, karanlık bir propaganda mekanizması inşa ediyor. Kalabalıkların zihnine korku tohumları ekerek, panayırlarda sarsıcı gösteriler düzenleyerek rakibinin yenilikçi vizyonunu karanlığa boğmaya çalışıyor. Kendi sisteminin mutlakiyetini korumak uğruna gerçeği çarpıtmaktan, ahlaki sınırları ihlal etmekten zerre kadar çekinmiyor. Tesla'nın o saf sadece bilime ve aydınlanmaya adanmış vizyonu, Edison'un sistemli ve merhametsiz saldırıları karşısında tutunamıyor. Edison, rakibinin o eşsiz buluşlarını, aklının en parlak ürünlerini devasa finansal gücüyle manipüle ederek kendi krallığının duvarlarına hapsediyor. Bu amansız kampanya sonucunda Tesla'yı soğuk, kimsesiz bir otel odasında derin bir yoksulluk, yalnızlık ve ağır bir trajedi içinde ölmeye mahkum ediyor. Zekanın ve dehanın bu kanlı savaşı, Atina Akademisi'nin mermer sütunları arasından çıkıp modern dünyanın çelikten ve betondan inşa edilmiş sokaklarına taşıyor. Platon'un yazılı metinlerinde Aristippos'a veya Demokritos'a uyguladığı o yok sayma ve karalama politikasının binlerce yıl sonra modern dönemin propaganda yöntemleriyle birebir aynı işlediğini görmek, insan doğasındaki o hükmetme tutkusunun ne kadar kalıcı olduğunu kanıtlıyor. Her iki devasa figürde kendi dünyalarının o görkemli, ulaşılamaz kurucu babaları sıfatını büyük bir gururla taşıyor. Felsefenin ve modern aydınlanmanın temellerini atan bu dehalar, arkalarında sadece aydınlık bir mirastan ibaret kalmıyor. Aynı zamanda rakiplerini ezip geçen acımasız bir tekelleşme hırsı, başarıya giden yolda tüm ahlaki sınırları yıkan ağır kara bir gölge bırakıyor. İşte bu derin düşünce inşasının tam kalbinde bizzat senin yaşadığın, o ruhunun derinliklerinde çaresizce hissettiğin büyük varoluşsal kriz filizleniyor. Kendi hayatının, kariyerinin, bitmek bilmeyen rekabetin koridorlarında yürürken, içinde her an uyanmayı bekleyen bir Edison veya Platon olma hırsıyla yanıyorsun. Başkalarını ezmek,
Rekabetin getirdiği o acımasız arenada rakiplerini yok etmek, kendi hakikatini tek geçerli doğru kılmak istiyorsun. En üste tırmandığında o mutlak, sarsılmaz krallığını kurmak en büyük arzun haline geliyor. İçindeki o hırçın siyah at, seni sürekli olarak kibre, güce ve başkalarının yıkımı üzerine inşa edilecek, altından yapılmış ama içi kof bir zafere doğru çekiyor. Her nefesinde o siyah atın soluğunu ensende hissediyorsun. Zihnimizde yarattığımız bahanelerle o siyah atı beslemek maalesef çok kolaydır. Kazanmanın gerekliliği, dünyanın acımasız olduğu gerçeği, bizi sürekli olarak o şahlanan siyah atın sırtında kalmaya zorlar. Ancak tam bu büyük zihinsel aydınlanma anında ruhunu saran o ağır aristokratik gerilim, o bitmek bilmeyen polemiklerin yarattığı yorucu zihinsel fırtına yerini derin, sessiz bir bilgeliğe bırakmak zorundadır. Rampa yukarı, hırsın zirvesine doğru nefes nefese tırmanırken asıl önemli olan arkanda kaç kişiyi ezdiğin gerçeği taşımaz. Asıl mühim olan içindeki o durmak bilmeyen siyah hırs atının acımasız kırbacı altında ruhunu o dipsiz uçurumdan aşağıya düşürmemektir. İnsan, dışarıdaki gücün, makamın, şöhretin ve kibrin esiri olmayı reddedip, içindeki o soylu beyaz atı saf akılla yönetebildiği an, etrafındaki dünya tamamen yıkılsa bile ayakta kalır. O karanlık köle pazarına, Egina'nın o rutubetli taşlarının üzerine zincirlerin arasına düşse bile ruhunu asla teslim etmez. Gücü reddedip aklı yücelttiğinde gerçek bir tiranın karşısında bile zihninin içindeki o sarsılmaz krallığın gerçek, devrilmez tahtında oturmayı başarır. Siyah atın karanlık fısıltılarına sağır olup, beyaz atın kanatlarında bilgeliğin doruklarına ulaşan kişi, fiziksel olarak tutsak olsa dahi zihnen evrenin en özgür varlığıdır. Eğer aklın, içindeki o hırçın siyah atın esiri olmuşsa, dünyaları fethedip altın bir tahtın üzerinde otursan bile aslında kendi zihninin köle pazarında satılmayı bekleyen bir tutsak değil misin? Bir okur, bir kare, yaşayan kütüphane, fikirler burada ölmez.